Pinidak an kachepang chir pen hunger strike ke do ia theke ningkan phokep na soselo constitutional ong ketok ilitom phan autonomous state nang PG pulo under article 244A ilitom karbiang long phan lapen dimahasao phan sita non anta ilitom manang pipedet la pot sini tum dak an ke Jepang chir pen nilitung hunger strike itu APHLC itu anur ka prek itu ali APHLC binong itu phang phung itu bang ali nitum dak hunger strike itu jipu ka chesikke pini penap la pen penap dik thom kep raisi la pen agos isyar ni Ladak ke doji fansi dak rong ni hang pemyong te dak ho Rongkhelan dak Catholic Church Athengnu ladak akang bura penta rong asar penta nitung permission and ed lo do tame pula athemanon ke school ta ave Donbosco te bokhet do sitala tum school ave school ke non ni ba phisi ing puji lasi school kang pu pen lo te ni tum dak do delo pula lasi SP bang ekroi lo pu ama DC bang kroi krede pu karjulo DC ke komat lo la nang li tum na chini lu omor sing ti subu binong DC ke alang li ning ke hang ban siala apisu bang claim ye mati di ni tum DC pula te abinong ke ni tum ke lo teng ban si claim de ti he ing tang ra ni pisu ke pualing ni penan ke pualing pu bang ni tu claim Sita non karbiang long la son nang jeplang tang lo. La si la bange ha aning hang lo la bange nitum na pudun de ha pualing puana. Sita nitum bangke dak hunger strike ke dolo autonomous state ke long weg ya phan. La pen eson bangke pharo isira eng koira pho. Constitution kelar. Constitution amendment. Hala daket tok. Ilitum Karbiang Long Autonomous Council la pen kado ko ve Autonomous Council 6 schedule pen kedo Autonomous Council an Ponchayat Acting Papisun Tugi pusi haladak 125th Amendment along Tipudo la sini tum ke kroi kri lake Papisun long le 6 schedule ke thepik lake ing tui pik lake Ponchayat pen pang barlo te thang da chupodun de 6 schedule long ke la posi 6 schedule phan kapisun na bangke nitum kroi kri la pen nilitum aprang parliamentary committee anon sorma kewang hota nilitum chingkidun lo tapidun lo nilitum ponchayat methanga ponchayat do halake article 243D constitutional long ke tok do by whatever name called amen a link nang tum putame la bangke amen a link tame nang tum ke do kopya ponchayat lo ma hala le chepe do nun pusi article 243D along ke tok do la si nilitum pudun lo la pen non ta nitum la si kadiman lo nilitum karbiatom phan ke servan kep do vek nang ji la ke ilitum a ponchayat lo kukia dom hange tulsung waisa pu do la pe dovek nangji di masa hange raji nai sokho pu dovek nangji rengma hange injang tirubunyu songsatven pu dovek nangji lapen ke boro hange gamiaria fad pu dovek nangji lapen ke sondolang VGR alam lo lapen ke autonomous state ke la long weg nangji la ke nitum pulo la pen 125 alam ta nitum pulo la pen dak alam benar long nitum kado we ta tok et lo la kado we ke nitum kadiman lo APHLC pen la pen APHLC pen pindige an ke chuche pen si nilitum dak claim lo la pen ke nilitum motrok arni aku meeting do thuyilang nilitum seminar do thuyilang 6 schedule lapen autonomous state aputhak lapen ke ako agos pai ing koyar ni nilitum dag rally do thuilang
nono mat ke rat atum hani tum hang o ing tum te athema kheti claim nang ji sai tiki nang ji sok ke e tang wang welang la si sok ke e pa petang da sinang kheti ke claim ke la ke bang botor ating man si ili claim nang ji botor ke itum hanang hong dun di la pot si nil itum program akit ke APHLC itum no mat ke en edet lo la pen non ke en pu